gereja na hinaholongan di tuata Yesus Kristus. Sadarion sahat mahita tu minggu Advent na patuluhon. Kami parhalado HKBP Kebayoran, pasat tabe, dot hata horas, dot selamat minggu Advent na patuluhon matudamang dot dainang, namandohoti ibadatta di bagas joroon, suang songoni namandohoti ibadah di bagas nabi. Adorang tapukka ibadatta, jumuluma ujahahon protokol kesehatan tuhita saluhutna. Protokol kesehatan ibadah. Yang pertama, jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah, sudah mendaftar. Yang kedua, masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan. Duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. Yang ketiga, selama ibadah tetap memakai masker, tidak boleh dilepas. Yang keempat, tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban, dan tidak melakukan komunikasi menggunakan HP. Yang kelima, selesai ibadah agar tetap duduk di tempat hingga dipersilahkan keluar sesuai urutan oleh pelayan haret tahun, dan agar langsung meninggalkan area gereja, langsung pulang. Yang keenam, setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokoler kesehatan yang sudah ditetapkan. Yang ketujuh, jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban atau keheningan ibadah. Songonima protokol kesehatan tuhita salutna, taulau mai terlumobi mai tu nama dohoti ibadah di bagas joroon. Adorang somaredde hita, martang yang nahohom mahita. Amin. Maredde mahita sian bukwede nomor 40 ayat 1 dohot ayat 3. Mahamu jonjong.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma debata, puji hamuma goarna, paledes hamuma dalan di ibana, namar hureta di halongonan, jahu bado guarna, jala marulop holup mahamu di jolona, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, ajar honma Tuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor mata nami, asa hutadahami hatuaon nami nasyak hoi, pargugui hami marhite-hite hatam, padao masyak kami nasa poda nalipe, say tugihon mahami di akadalanmu, asa utadahami ho hanguluan nami, manang mangulu, manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmu. Amen. Hudul mahamu. Tauduti maredes ya buku Ede nomor 47 ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian sada Tesalonik bidu 5 ayat 8. Alai anggohita na sian arian marrohana torang mahita, tasolukkon maha porseaon, dohot haholongon songon baju pertahanan, jala tajujung ma pakirimon ni rohani haluaon, ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita tu debata laho mangulahot patiknai, ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patik. Amen. Tauduti muse maredes yang buku Ede nomor 428 ayat 1 dot ayat 2. Mahamu jonjong.
Tatopoti madosat tatujulu ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Para siroha na sumurung. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon. Rotu jolo ni habangsa habadiaw mi. Manopoti jala mangangguk kondosa nami. Macay jujut huwasay hami ho. Marahite-hite pikiran. Dohot hata. Dohot pambahenan nami naruay. Dang huhaholongi hami ho siyan nasa rohanami. Dohot nasa ati-ati nami. Dohot nasa todi nami. Dohot nasa gugunami, nang dongan nami, dang duson diri nami hubay kami, di baheni, tamado rimasanmu, jala uhumammu hami, tuhamatean sa liling nililing nai, alay na mapurus mahami nuaing tuasini roham, nagurangi, mangido siyan nasa rohanami, asesaan ni dosa nami sa luhut na, say urupi mahami, paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu nabadiay, ali Tuhan, saya si maroham dihami, halak nadangolon, amen. Tangihon hamuma baga-baga di debata, taringot tu hasesaan di dosata. Songonodo hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tu ahu, hamu akan aluja jalan asorat. Hupasonak pe hamu, buat hamu ma augakku tu hamu. Guruhon hamu masyan ahu, ay nalabok do ahu, jalan aseret marroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna, elabok do augakku, jalan yang do dohot na hupaporsaton, hasangapon madidebata na digijang, amen, hudul mahamu. Tauduti maredes yan buku Ede nomor 442 ayat 2.
Tabi gema turpuk dihita sadarion, imana dienet sian pesalmen biddu 126, ayat sada rodi ayat onom, tajaha ma marsikas sorin, edde hananakok, dinamulak tinogihon ni Jahuba, akkana tarbuang sia-sion, duson hala namarnipi dohita. Gok parek kelon ma ujui pamangata, jala marolo polop dilata. Martaringot ma ujui di tonga-tonga ni akka parbegu. Godang ma nabinaheni Jahoba tunasida. Godang matongon nabinahen ni Jahuba tuhita. Jadi marhilas ni roha mahita. Sa itu gihon mamulak ali Jahuba akka natarbuang siak kami. Songon akka sunge di tanotuk kandang sina. Akka namarilu-ilu lau manabur, marolopolop dosogot lau manggotil. Mardalap-dalap pedibana, uhut tangis, pausung-usung boni si sabur honoton. Rodo ibana sogut marolopolop, mangusung akka tibalanna. Ido sahatna, martuado, na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Amen. Taidama korkesia marhite virtual. Yesus
Tauruti maredde sian buku edde nomor 246 ayat 1 dot ayat 2. Rim mahita amu jonjong Yesus memenangkan hidup menebus jalan yang benar untuk Alam Tuhan nama au berurus bidang panggilan di pertibian Polosai masih rapusan aku Tunang terdikan oleh Tuhanku tahati dakkon ma hapor siautai songon na hinati dakkon ni dongata sa hapor siaun isadok portibion rap mahita mandok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dusan na tumopalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhatta na tumau na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanuatoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manai tu surgo lahu hudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi hala na mangulu dohot damate ahu porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Hudul mahamu tabegema tikting di minggutta sadarion Tikting di Huriata Minggu tanggal 10 Desember 2020 Arjolo Minggu Advent Sadarion Ima Minggu Advent Patuluhon doho tema mangulu soha surahan diharoroni Tuhan Paduahon Rapot Huria 2020 Hari Minggu tanggal 20 Desember 2020 pukul 10 WIB naing di Patupa Huriata do rapot Huria utusan sian ruas tolu halak sude situa dohot ketua-ketua seksi maringanan di serbaguna A patulon ulaun nabadia pertama ulaun nabadia perayaan Natal malam Natal
Kamis 24 Desember 2020 pukul 10.06 WIB dohot pukul 10.30 WIB. Natal umum Jumat 25 Desember 2020 pukul 8 WIB pukul 10 sada WIB pukul 10.04 WIB pukul 10.07 WIB dohot pukul 10 sia WIB. Natal Paduahon Sabtu tanggal 26 Desember 2020 pukul 8 WIB pukul 10 WIB dohot pukul 10.04 WIB. Amang do inang naung masihol mandohoto ulaon nabadia boy mendaftar reservasi ibadah nanaing tapasahat di link website www.hkbpkebayoran.com manang tu situa sektor nabe. Marningot kondisi pandemi COVID-19 naboy madohoti holan ono puluh halak. Kedua, tu amang dohot inang naung masihol marulaon nabadia di luar jadwal Natal, boy menghubungi situa sektor na masing-masing, manang boy menghubungi sekretariat gereja. Pepaton, seksi sekolah minggu dohot remaja. Mauleate madituata, nungadenggan mardalan, Natal ni akka yanakota sekolah minggu, dohot remaja HKBP Kebayoran Baru di hari Sabtu tanggal 12 Desember 2020. Mau lihat tema tu guru sekolah minggu pembina remaja dot tusude natoras dohot akan nama nupahi ulaunon mamuka sian mulana satu jungna tuhatama nama masu-masu mardomu tusi Macok Majolo Witok remaja 1 bulan Februari 2021. 5. Parkir YPAC. Nungaboy musaya tapake parkir YPAC dohot ketentuan pertama diakan anaing mangihuton acara permingguan ikon jumulo dites suhu na pinatupani petugas sian HKBP naung diatur hon. Petugas sian YPAC holan mengatur hon inganan parkir. 2. Tiba-tiba scan QR code. Ketiga, naboy masuk tu parkir holan pengendara mobil. Keempat, macop majolo tu kantin manang tu pondok tunggu YPAC. Kelima, gomos pinangido dung sipul ulaun permingguan di gereja Peter mulak bema jala unang marpungu-pungu. 6. Renovasi pembangunan di gereja. Mardomu neng salpu nama tahun 2020 dohot penyelesaian progres renovasi pagar ni gerejata pinangido ma asa komitmen sian hita. Tapasa ma marhite rekening panitia renovasi di Mandiri nomor 102 000 726 2048 atas nama HKBP Kebayoran Baru Panitia Renovasi Pembangunan. Apituhon pilihan bulanan tahun 2020. Mardomu naing salpu nama tahun 2020 pinangido tusude ruas naso pasahat iuran bulananan dope boy ma tapasahat tu bendahara ni huriata manang tu rekening ni gereja. Pawaluhon varian Natal 2020 dan tahun baru sada Januari 2021. Pertama, di hari Rabu tanggal 16 Desember 2020 pukul 10.05 WIB di Patupa Huriata do Natal seksi Paropuan HKBP Kebayoran Baru marhite tatap muka dohot live streaming. Kedua, di hari Sabtu tanggal 10 sia Desember 2020 pukul 10.07 WIB di Patupa Huriata do Natal NHKBP Kebayoran Baru marhite tatap muka dohot live streaming.
3. Di hari Minggu tanggal 20 Desember 2020 pukul 16 WIB di Patupa Huriatta do Natal Seksi Ama HKBP Kebayoran Baru Marhite Tatap Muka dohot live streaming. Rap mahita manangyakon nang mandohotisa. Varian Natal Boima Tajaha di Warta Cetak. Pasiahon. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu. Parhalado dohot ruas ni Huriatta pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason ma tusude ruas ni Huria na tubu manang marbagas di tanggal 10 tolu Desember saha tu tanggal 10 sia Desember 2020. Sa itu hatta ma nama masu-masu. Molotung adong ruas ni Huriatta na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di paboa matu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Pasapuluhon panorangion aplikasi reservasi ibadah. Dung sipul jinahahon tiktingon pinasahat matu panitia Natal dohot tim pokja aplikasi reservasi lao pasahaton panorangion taringot tu aplikasi reservasi pendaftaran ibadah. 10 sada akatikting naso nijahaon hobbar tu titing cetak sadarion dengan ma tajaha. Songonima sahat ni tikting di Huriatta di bagasan minggu sadarion. Taingok bema manangyakoni tujolo ni tuhata. Jemaat yang dikasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Sistem atau cara pendaftaran beribadah yang kita pakai selama ini akan kita tinggalkan. Kita akan mulai sekarang dan untuk seterusnya. Disebut namanya reservasi kehadiran. Apa itu reservasi? Pendek kata, contohnya kalau kita mau beli tiket pesawat Garuda ke Medan misalnya, kita harus pesan tiket tempat duduk di pesawat. Kalau sudah penuh atau sudah boarding, tentu tidak bisa berangkat lagi. Kapan waktunya boarding? Jam 00 pada waktu pergantian hari dalam pemesanan tersebut. Contoh misalnya untuk beribadah yang hari ini, walaupun misalnya masih ada kuota untuk bisa beribadah, tetapi pada jam 00 tadi pagi itu sudah ditutup. Seperti itulah amang-inang dalam benak pikiran kita. Berbeda dengan cara Google Form yang lalu. Berapapun yang mendaftar tetap bisa masuk. Padahal pemerintah sudah mengatur, membatasi jumlah beribadah dan social distance. Caranya bagaimana? Sangat mudah. Tulisan butuh bantuan, hanya sentuh lagi
nomor HP kami yang ada tertera di situ langsung terhubung kepada yang bersangkutan. Jadi tidak perlu mengetik atau angkat telepon, hanya menyentuh nomor HP yang ada dalam butuh bantuan tersebut. Kami pasti akan menghubungi Bapak Ibu. Hari ini kita launching reservasi kehadiran HKBP Kebayoran Baru. Mari kita saksikan bersama melalui slide di virtual. Terima kasih. Taidama paduan suara gabungan Marhiti virtual.
Marede mahita, sian buku ede nomor 40 ayat 1 dot ayat 3 huhut pasaton pilihan sada A dot sada B. Dua kan? Dua kan sada A sada B. Dua. Satu untuk notal. Tapasada marohata martangyang mahita. Damini debatana sumurung sian salu naroha. Ima na mga ramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madita salukna. Di damang dainang nama dohoti ibadah dia palatikion di bagas jorota dohot nama dohoti parmingguata marhiti-hiti live streaming pasaton nami do selamat hari Minggu madihita saluna selamat Advent madihita atani debata dihita iman atar surat di sada Tesalonik 5 ayat 10 sahatu ayat 24 sada Tesalonik 5 ayat 10 sahatu 24 ujahama di tonga-tongata tapa itu ma songonom mahatani debata toktong mahamu marlas ni roha unang masadi hamu martangiang madok moliate mahamu siala salhutna ai ido dipangido debata sia kamu marhiti-hiti Kristus Yesus unang itopi hamu to diih unang lea rohamuna di panurirangon takasih hamu masalutna nadengganima tiop hamu pasidi kamu manasa rumang ni naroa di parbadiai debata pardamei mahamu gabe sundenggan jala diramoti matod dimuna nang roha nang daging asa ias so hasurahan diharoro ni Tuhata Yesus Kristus aposa do ibana nama jauhamu sai pasautonna doi ido yang gosahatna
Dia mau kadamang dainang saha mahita tu minggu Advent patuluhon. Saha mahita tu tanggal 10 tolu bulan 12. Tentu molo etongan-etongan ni jari 10 pitu 10 walu arinai nama kita akan meninggalkan ima tahun 2020-on. Au tertarik do amanginang di epistel tai jala boy mata jaha di Pesalmen 120 onom ayat sada 1 onomi di ayat tulunai godang matongo nabi nahini jahu batu hita. Allah banyak memberikan, Allah banyak berbuat. Godang matongo nabi nahini jahu batu hita marhilas ni roha mahita. Allah banyak memberikan yang terbaik, Allah banyak memberikan yang terindah di dalam kehidupan kita. Molo organ tubuh tahun dan habis be molo mangetong 10 walu arinai nama hita sahat tu tahun 2020 sada minggu Adventai nama hita asa sahat mahita tu perningotan ari hatu tubuni Tuhata Yesus Kristus. Alani ini dihamu kadamang dainang unang masa dihamu martangiang toktong mahamu marlas ni roha jala maduk muliate mahamu tabayak kom majo parbueni nataha porsiai parbueni nataula salilingon parbueni natayuton Yesus Kristus dinasahat hita dia pala tikion alai marhite hite temata sadarion yaitu mangulus sohasurahan diharoro ni Tuhani hidup yang tidak bercacat di hadapan Tuhan. Godang doa manginang di tonga-tonga di perdalanan di parngulu tahun maragam do aka hasusaan, maragam do aka lasni roha, maragam do aka parukilon, maragam do aka sitaonon. Alai na pinanggino di topik minggu di tonga-tonga dia palatikion mangulu mahamu sohasurahan diharoro ni Tuhani. 2 mingguan kita merayakan Advent pertama dan kedua. Di jamitan nami di masa-masa penantian yang seperti ini godang do akan nama bahen dirita, nama bahen haporsyota gabe olo lilu. Gabe olo hita perlea. Di masa-masa penantian pada saat ini baolo dosi pata ganggu rohata alai marhite-hite hata ni debata di tonga-tonga ni parngolota marlas ni roha mahamu bersuka citalah unang masadi hamu martangiang alai olo dosi pata nungatung leleng saya martangiang ibana terus ngatung leleng ibana saya mangido terus. Tapi Pak Pendeta mangpadita nami ulu dudang saut tangiangi songonodo nahu pangido alai songonado nahu jalo songonodo nahu pangido alai songonado nahu jalo. Aku meminta yang seperti ini, tetapi yang kuterima seperti itu.
Alani ima di tonga-tonga ni parangolota ikut tarajumi do bahwa Allah memberikan yang terbaik di tengah-tengah kehidupan kita. Kita duna marsakap. Alai napa sautoni Tuhan dewata. Kita duna marsakap. Alai napa sautoni ima sitopa saluhut jolma manusia. Alani ima dihama kadamang dainang gudang matongon na binahin ni jahu batu hita. Allah banyak memberikan yang terbaik di tengah-tengah kehidupan kita. Allah banyak memberikan kejadian di tengah-tengah kehidupan kita, peristiwa di tonga-tonga di paranguluta. Alai disude dengan bahasa ide bata di tonga-tonga ni nguluta. Dipangido do tuhita, mado muliate mahamu, mengucap terima kasih atas apa yang diberikan Tuhan kepada kita. Baik suka maupun duka, sitaonon arsa ni roha, las ni roha, manotong ma di tonga-tonga ni ngulumuna. Asa masa-masa advent noengon, masa-masa penantian noengon, mangulu mahita di bagasan todi perbadia. Unang ito pihamu todii. Unang ito pihamu todii. Jala unang lea rohamuna di panurirangon. Jala takasihamuma saluhna. Tiopamuma na denggani. Adong odistrasi songono na manginang. Adong dua halak, dua halakon, dua halak bawa, ubay maju sada guarna si Ferison, asada nai ubay ma guarna si Rajoki. Dua halak bawaon, sada ma guarna si Ferison, sada ma guarna si Rajoki. Jala dua halakon, dua halak bawaon, ngamate na torasna. Ngamati dua sak alai adong do tading-tadingan ni damang, tading-tadingan ni dainang, na pinasahat ni nasida tu dua iana kon nasidaon maulah mudah inna holo amung holo inong ujudi hanguluan nasida. Dung mate natoras naon, natoras ni nasidaon, lo mana sida tu pasar, lo mana sida tu pasar, alai bahasa mulu bahasa siaterna diduk ma pajak, nah kan, molo di daerah Jakartaon, adong do di sini diduk pasar segar, nah, jadi lo mana sida tu si, lo mana sida tu pasar segaron. Jala dibereng nasida madisi akan naik situ orang nasida. Dibereng mak sojoho inna tu halak na duaon si Ferison do si Rajokion sojoho inna. Isi inna. Dakuboto inna. Alai sama joho inna. Ahadui mahua inna. So majo inna ijo sada ama-ama may mana dungi isi do guarmu inna guarhu si Ferison inna oido molo siang guarmuon inna kan molo sia guarmu aidang bui humamora inna molo siang guarmu dang bui ho gabi halak na jago dang boy ho gabi halak namapan dang boy ho gabi halak nadinggan hoy si guarmu guarhu si Rajoki inna nah molo siang guarmodo memang tarida doho gurang do rezeki minna Ido
bereng maju tangan mina, bereng ma. Ah, ima. Ngahu bereng be tangan mi. Ngahu bereng be. Jala memang sia guarmon bui doho gabi halak na sukses. On abang mon si abang mudo on si Ferisono kanina ido. Dang buyo mamora ina. Mula mana sida tu jabu. Saya dirimang-rimangin na sida ma. Hado maksud ni sada amai narwana. Saya dirimang-rimangi bana, saya dirimang-rimangi mana. Batu tu. Ido do abang si Ferison dang boy mamora. Dang boy gabe halak na jago. Dang boy halak na dinggan. Ale au didok, ale di guarhu, gabi didok ma. Au halak na jago. Irimang-rimangi ma dirimang-rimangi nasida ma dirimang-rimangi nasida ma. Alai si Rajokion ala na didok do. Bah, boy doho mamora. Boy doho gabi halak na jago. Boy doho gabi halak na mapan. Inna. Gabi merasa sonang ma marulupulup may mana. Dia senang. Saya dibayar ko ni mana, saya dibayar ko ni babah. Moloon luar biasa mau nina. Ibayar ko ni mana ma, ibayar ko ni mana ma ibana naik turun mobil. Ibayar ko ni mana ma adong halak na maniup tasna. Ibayar ko ni mana ma terus. Ibayar ko ni mana ma terus adong halak na mengkawali mana. Ibayar ko ni mana ma terus. Setiap hari dibayar ko ni mana. Setiap hari dibayar ko ni mana. Setiap hari dibayar ko ni mana. Ibayar ko ni mana ma terus adong nama kawali mana. Ibayar ko ni mana ma adong nama niut tasna. Ibayar ko ni mana ma adong na menyambut ibana. Karena perkataan si peramal ini. Alai si Ferisonon dang pola ulo ibana mabigi hata na songoni. Mula-ulaw do ibana terus. Sian tading-tadingan ni natoras na. Alai mo lo si Rajoki dong dibayar ko ni mana ma terus dibayar ko ni mana, dibayar ko ni mana. Terus ma dibayar ko ni mana. Akhirnya ibana terlalap. Dia terlelap dengan perkataan si peramal itu dang mula-ulaw be ibana. Lam leling, lam leling, lam leling, lam leling, lam leling, gabe sukses ma si Ferisonon. Alana dang porsia ibana di hata ni si peramali. Rajokiom alana porsia terbuai dia dengan perkataan si peramal itu. Gabe dibayar konibana ma terus ibana sebagai orang yang sukses. Pada kenyataannya tidak. Ada neng dohono disi kadamang dainang. Song ini do masa di tonga-tonga ta. Tabereng ma. Godang do halak na meramal tahun 2021. Adong do halak na meramal tahun 2020 adong Covid. Mana ada. Adong do halak di tahun 2010 sia di dok 2020 COVID-19 inna. Adong corona inna. Adong. Alani ima toktong mahamu marlas ni roha unang mazadi hamu martangiang madok muliate mahamu unang itopi hamu to di unang learo hamuna takasi hamu ma pasi di kamu nasa rumang naroa di parbadiai de batado hamu laho pasi dikon naroai laho mangulahon akan adinggani marlas ni roha mahamu martangiang mahamu madok muliate mahamu unang itopi hamu to di unang learo hamuna takasi hamu jelaskan di parbadiai doho jauhkan
yang jahat. Asa unang gabe hasurahan, asa unang gabe bercacat, tartuk-tuk, gabe dangadong be toddi ni debata di tonga-tonga di bagasan rohatai. Alai halak nama jauh gor ni bana gabe haposan doi mana. Gorang do halak namar sura-sura noengon di tonga-tonga ni parangulona. Andai kata begini, andai kata begitu, andai kata seperti ini, andai kata seperti itu. Alai mulak mahita tu aka nasongoni. Andai kata seperti ini, andai kata seperti ini, tidak lagi bersemangat di tengah-tengah kehidupannya. Imana masa di tengah-tengah nih, masa-masa penantian, banyak cobaan, banyak godaan yang menghantui kehidupan kita, sehingga dang hok beha porsiot tu bana. Alai marha porsian tu portibion di tonga-tonga ni ngolutta. Alani ima di hamo kadamang dainang mangulu mahita di bagasan advent apa tuluhonon, kita disegarkan kembali lam torang ma lam takas ma tulu lilin nama norangi lam takas ma lam tarida ma di panomu-nomuan ni Yesus Kristus di tonga-tonga ni ngolutta lam takas ma lam hot ma lam tang maha porsyota dinabohi ta mangulahon di tonga-tonga ni parngolota asa bulus mahita mula-ulaon di tonga-tonga ni parangolota. Bukan masa-masa penantian, malah kita tidak bekerja, bukan itu. Airona ma Tuhani. Itu kita mula-ulaon. Airona ma Tuhani. Itu kita macari. Airona ma Tuhani. Itu kita saya keluar hita. Ijabu mahita mudum. Tanikmati majo. Bukan itu. Alai gomosdo dipangido marhite-hite turpuhon adorang soharoro ni tuhata Yesus Kristus padua halion di tonga-tonga ni parangolota unang gabi hasurahan hamu. Alai pabagas ma ima marlas ni roha martangiang madok mulyate jala pasidikon akan arwa menjauhkan semua yang jahat, karena disitulah letak Allah todi ni debata mian di tonga-tonga ni parangolota. Amin martang yang maita. Mau lihat mali Tuhan debata amanami di leokodo tuhami ahi pason sahat tu sadarion. Ali Tuhan debata sipata ngalian mohop dohami mangulahon aka ulon nami mamulus hari-hari nami godang sitaonon godang parukilon godang dotong las ni roha na pinasaha mo tuhami alai marhite-hite hata sadarion di paingoto dohami ali Tuhan madok mulyate martangiang jala unang lea rohanami alai manakasi mahami di asini roham boy hami pasidikon narwa mangulahon na denggan di parbadiai hodo hami ali Tuhan di tonga-tonga ni parangulon nami tada hodo huitok kami godang do namasa di tonga-tonga ni parangulon nami di nama numu-numu hami di harorom nasipata lilu ha porsion nami ganggu roha nami alai mangido hami tuho di asini roham to dimi
miam ma di tonga-tonga ni pargulon nami. Asalas roha nami maduk mulyate hami marlas ni roha hami di tonga-tonga ni pargulon nami. Pasu-pasumu ma hami ali Tuhan na niulani tangan nami. Ramotamu parguguamu asa di bagasan pangaramatiommu. Marhiti-hiti ulaw na pinasahakmu martaba-taba malas ni roha. Ali Tuhan de bata ama nami. Ubo kami doa ali Tuhan di tangyang nami. Karos ni huriam. Na marulang tahun di minggu-mingguon. Ulang tahun pardonga saripion dohot ari hatu tubuh. Saha tu tangamu mahu pasat hami. Asa marlas ni roha nasida madok mulyate diho. Asa marhiti-hiti di umur na baru na pinasahamu tu nasida. Marlas ni roha manasida di tonga-tonga di parangulun nasida. Ali Tuhan di bata amanami hutangnya ko kami doa ali Tuhan ruas ni huriam na marsahit. Na peak di rumah sakit nang rawat rumah pe. Tarlumobi di ianako ni naposom. Amanami amang situa Pak Pahan. Ali Tuhan de bata amanami ianako nami ipiak nuaing di puduman di rumah sakit. Pos rohanami urupamu parguguamu ramotamu. Odo ali Tuhan padoni nabuluni na mga lehon akahai pason haguguon. Jala marhiti-hiti ti medis nang obat na pinangan ni iyan ako nami iyan ako ni huriam iyan ako ni naposom saha tu tangamu mahupasatami. Ato ngali Tuhan de bata amanami moliate madiho di asini roham na hujalohami dia palatikion saha tu tangamu madaging atau dinami pinuji pinasanga maho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Tapuji matuhata mari de mahita laus tapapungu mapiliata. Tapasaha mapiliata tuado panidebata martangiang mahita ali debata amanami na di bano gijang hodo haroroani saluhut si lehon-lehon adinggan do nasa ulibasa na maliutus kupasa tami masian elhon mitu hami pilihan nami tuho say jalo mai gabi uap na husus di julum pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon patibulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang nisi lehon-lehon mitu hami
Asalam girgir hami madok muliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na dibono gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai ro maharajomu, sai salmalo roham dibono tongon songon na dibono gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togyo to pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasa dami jaluhamu mapasu-pasu siatu hata di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Amin. Kadamang dainang na adong di bagas joroon to kadamang dainang nama dohoti parmingguan marhite-hite live streaming di mingguta sadarion pasahaton nami do siatonga-tonga ni bagas joroon tuhita salutna namarhubas di apalatikion. Selamat hari Natal madihita salutna, selamat Advent madihita. Horas madita. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa di surga, terima kasih Bapa karena Engkau telah menyertai dari awal pelayanan kami hingga akhir pelayanan kami Bapa. Bapa, sekarang kami akan kembali ke rumah kami masing-masing Bapa. Kiranya Engkau menyertai kami dari perjalanan kami Tuhan Bapa. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin.